Solo contigo tienes roaming libre para que viajes por toda América con tu data y minutos como si estuvieras en Panamá. Porque no importa qué tan lejos viajes, queremos que te mantengas conectado con libertad. Y ahora lo puedes hacer libre de costos, libre de activación y libre de complicaciones. Roaming libre. Ya lo tienes incluido en tus planes desde 27 balboas. Contigo en todo momento. Bienvenidos a Bordo. Le invitamos a conocer las medidas de seguridad de esta aeronave durante un recorrido por rincones espectaculares de Panamá. We invite you to learn the safety procedures of this aircraft during a journey along the spectacular sights of Panama. Regulaciones panameñas e internacionales exigen el uso de cinturón de seguridad. Al iluminarse la señal del cinturón de seguridad, abróchelo insertando la punta de metal dentro de la hebilla y ajústelo tirando de la cinta. National and international regulations require the use of seatbelt. When the seatbelt sign is on, fasten the seatbelt by inserting the metal end into the buckle and tighten it by pulling the belt. To release it, lift the buckle or press the button. Para soltarlo, levante la hebilla o presione el botón. El equipaje de mano debe ubicarse en los compartimientos superiores o debajo del asiento delantero. Carry-on bags should be placed in the overhead compartments or under the seat in front of you. Si se ilumina la señal de ajustarse los cinturones, manténgase sentado con su cinturón ajustado hasta que se apague la señal. If the fasten seatbelt sign comes on, remain seated with your seatbelt fastened until the sign is turned off. Regulaciones nacionales e internacionales prohíben fumar a bordo. Los baños están equipados con detectores de humo. Está prohibido tocar, desconectar o destruir estos sistemas. National and international regulations prohibit smoking on board. Lavatories are equipped with smoke detectors, and it is forbidden to touch, disable, or destroy these systems. Las 8 salidas de emergencia de este 737 están marcadas con señales de color rojo y blanco. Localice las 2 salidas más cercanas a usted. Todas las puertas están equipadas con toboganes de evacuación que pueden desprenderse y usarse como flotadores. The 8 emergency exits on this 737 are marked with red and white signs. Locate the 2 exits nearest you. All doors are equipped with evacuation slides, which can be removed and used as flotation devices. Si es necesario evacuar y la visibilidad es reducida, las luces del pasillo y las señales de salida se iluminarán guiando a las salidas de emergencia. If an evacuation becomes necessary and visibility is reduced, aisle path lighting will illuminate, guiding you towards the emergency exits. Si disminuye la presión, máscaras de oxígeno caerán del compartimiento superior de su asiento. Ale la máscara hacia usted para activar la circulación de oxígeno. Colóquela sobre su nariz y boca. Ajústela alrededor de la cabeza y respire normalmente. Aunque fluya el oxígeno, la bolsa puede no inflarse. Colóquese primero su máscara antes de asistir a otros. If the cabin pressure decreases, oxygen masks will fall from the compartment above your seat. Hold a mask towards you to start the flow of oxygen. Place it over your nose and mouth. Adjust it around your head and breathe normally. Although oxygen will flow, the bag may not inflate. Put on your mask first before helping others. Los chalecos salvavidas se encuentran debajo o entre los asientos. Póngase el chaleco salvavidas sobre su cabeza. Abroche la correa alrededor de su cintura y ajústela tirando de la cinta. Al salir del avión, infle el chaleco, tirando de la manilla roja o soplando por el tubo rojo. La luz de emergencia del chaleco se encenderá al contacto con el agua. Life vests are located under or between the seats. Put the life vest over your head. Buckle the strap around your waist and tighten the strap by pulling it. When leaving the aircraft, inflate the vest by pulling the red handle or blowing into the red tube. The vest's emergency light will illuminate upon contact with water.
Algunos aparatos electrónicos están prohibidos a bordo. Encontrará una lista de aparatos aprobados en nuestra revista digital Panorama. Some electronic devices are prohibited on board. You will find a list of approved devices in our digital magazine, Panorama. Coloque la bandeja y el respaldo de su asiento en posición vertical. Sugerimos, revise la tarjeta de seguridad, ubicada en el bolsillo frente a usted. Place your tray table and seat back in their upright position. We suggest that you review the safety information card located in the seat pocket in front of you. Enjoy your flight to wherever your final destination may be. And on your next trip, we invite you to discover the wonders of Panama with the Stopover program. Disfrute de su vuelo a donde quiera que sea su destino final. Y en su próximo viaje, le invitamos a descubrir las maravillas de Panamá con el programa Stopover. Gracias por su atención y por preferir Copa Airlines. Thank you for your attention and for flying Copa Airlines.